Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog hais zaj dab neeg rau nej mloog nawb mog. Puag thaum peb yawg Nraj Xwm nyob puag ib xaj xyoo 60 tawm yuav txog 70 ntawd, muaj ib tug tub hu ua Tub Yaj nyob rau teb chaws ib xaj, ib tug ntxhais hu ua Maiv Txom Thoj nyob rau teb chaws Poov Ntxwj. Ces ob tug tub thiab tus ntxhais ntawd ua hluas nkauj hluas nraug zoo zoo, ces twb yuav sib yuav ces txog puag thaum lub sij hawm 5 hlis ntuj, ces tus tub yuav mus tham tus hluas nkauj no ces leej niam hais tias, ob niam txiv no ces yug tau tib tug tub xwb, tsis muaj me nyuam li, muaj tib tug tub ntawd xwb. Ces leej niam hais tias, me tub, lub caij no caij nrom noj qoob lawm ces koj txhob maj xav, koj nrog kuv tseem maj mus cas koj nrog kuv cog kuv cov nplej no kom tas koj mam mus nawb. Ib tsam kuv ib leeg xwb ces luag teb luag chaw ua tag ces yus ua tag tom qab yus nas noog heev tsis tau noj. Ces tus tub thiaj ua li mas niam. Ces tus tub nrog leej niam cog tau ib hlis mam tag cov nplej ces tag nrho li hmo no tag kis ces tus tub tseem mus. Mas deb mus ib hnub ob tog tsaus thiaj txog. Mus txog ces hauv tsev zoo rauv taws, zoo taws teeb lauj, nraum zoov ces qaib twb pw tag lauj. Mus txog ces lub zos ntawd tsis coob heev, muaj txog 18 xwb. Zej zog ntsiag to, tsis hnov pom rauv taws, tsis hnov ua suab sab li. Ces tus ntxhais nyob qhov rooj, tus ntxhais tseem hais tias, koj tuaj txog leej nus tuaj lawm, ua cas zaum no koj yuav mus ntev luaj li koj mam tuaj? Ub, leej muam lauj, tsawg leej tsawg txhais tes, kuv mus kuv tseem mam yuav tuaj, tseem pab niam thiab pab txiv nkawd liaj ua teb tias kuv mam tuaj. Mus cas koj tsis rauv taws tsaus ntuj na leej muam? Sov sov li, kuv nyob nraum zoov no ib pliag mam rauv. Pais muag rauv taws ua hmo tos niam thiab txiv los mas. Ob tug txawm sib txhob sib txhob ces tus muam tsis kam mus lauj. Ces tus tub ntawd mam li mus mas yav thaud mas tsis tau muaj teeb ntais tau muaj dab tsi li. Tus tub nqa lub nyuag nais ntawv, ces tus tub tseem nkag rau hauv tsev, tus tub tseem xuas xuas muab cov twb taws sib ntsaub sib ntsaub, ces qhov cub txias tob zoo ob peb hmos twb tsis rauv taws lawm. Thau tau ib nyuag qw nais ntawv los txhuam, ces thaum ntawd tus ntxhais los qab los zaum ib sab, txhuam no plhem ze kiag rau qhov cub no txeg no ces tsa taub ntsia npaiv, ces pom zoo li ib rab qeej thiab lub niag nruas nyob ntawm ncej tas ne, zoo li pom tsis khav, ces tuag kiag lawm. Xooj xaim tsawv ces rov qab thau tau ib tug nyuag, tib txhuam no txeg tso plhuav tsa los taub hau ntsia tuaj txij tus cig no, lub niag nruas tseem nyob, rab qeej nyob niag nees tseem dai pem hauv plag lauj, ces niag hluas nkauj tib tsuag kas no rau ces qhov cub tuag tag nrho lauj, ces xooj xaim lauj thaum ntawd na. Mas qhov nws tus hluas nkauj zoo li no mas tus hluas nraug xooj xaim ces tus hluas nraug los ntev ntev ces tus hluas nraug tsis tau mus, tus hluas nraug tsis paub tus hluas nkauj twb tuag lauj. Ces niam txiv twb khiav tag rau cov zos nyob ze ntawd los muaj, cov khiav mus rau nram teb los muaj. Ces tus hluas nkauj ntawd niam txiv muab cia tau muaj ob peb hnub, tau peb hnub tseem ces cov niam txiv kwv tij neej tsa tuaj nrog zov ces lig lig dab ntub ces zos tsawg tsawg thiab ces yeej nyias pw nyias, tsawg zog ces nyias pw nyias tas lauj. Ces yav thaud mas dab tso tseem hlob hlob lauj, ces cov yawg txiv qeej txiv nruas pw ntawm qab ib sab ntug cub. Ua cas muaj ib tug txiv qeej hnov yeej tsis tau luag li thiab, niag ntxhais lwj lwj ces tsis tau luag li thiab. Ib nyuag laim muag ntsia no, cas zoo li pom cev cev tes tuaj tsuab cov mov cov nqaij lub phaj taub noj. Mas tsis kawg khav no, tsuab nqaij tsuab mov phaj taub noj tiag tiag lauj. Ces thaum ntawd ces cov kwv tij neej tsa niam txiv kwv tij tsaug zog tas lub ces ntshai rau ces sib de, mam sib de cov txiv qeej txiv nruas ces lawv mam li sawv los phov tshuab qeej ntaus nruas ces thaum ntawd nws tsis tshuab mov noj lauj. Ces mam sib ntxhi rau kwv tij niam txiv ces hmo ntawd lawv nyob ib hmos ces tag kis kaj ntug ces poj niam me nyuam tus yuav khiav mus rau luag zos sab nraud nyob ze los khiav, tus yuav cab qaib cab npua khiav mus liaj mus teb los khiav lawm ces hmo tom qab cov txiv qeej txiv nruas tshuav peb tug kwv tij kav xwm, ob nyuag kav xwm thiab peb tug kwv tij niam txiv lawv qab zov ib nyuag chim ib tag hmo. Ces lawv rauv taws lawv phov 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 tshuab qeej ntaus nruas phov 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 rauv taws ces ib nyuag ces sib ntxhi ces yav thaud mas tsev Hmoob xwb ces yav saud ces lawv muab pas yuam pas ncau, yav no ces lawv khawb av faus thiab ces nrug qhov tsev ces rauv taws rau ces nrug qhov tsev ces nyias khiav nyias tas lauj. Ces tus tub ntawd tsis paub ces mus txog lawv twb khiav tag, tus tub ntawd tsis paub thiaj mus nrog nyob ces thiaj rauv taws li puag ta kuv hais ntawd ces tus tub ntawd ntshai ntshai tus tub ntawd ua txiaj ua txoj tias, Leej muam lauj, kuv dim zis dhau ces ua no koj zaum no kuv tso zis los mas wb mam rov qab rauv taws wb nte no yom thiab wb ua hmo tos niam thiab txiv, tsam niam thiab txiv los nram teb los thiab cov me yau lig thiab lawv los saib saib plab lawm yom. Ces tus hluas nkauj ntawd tseem hais tias, Koj mus ces kuv mus thiab. Sib hais sib hais ces kom nyob xwb ces nws tso zis tsis ntseeg los daws koj txoj nrhoob kiag kuv txhais ko taw los mas es kuv tso zis ntawm qhov rooj no xwb. Tiag dag na, tiag tiag kuv tsis khiav lawm, koj tua raws kuv txoj nrhoob ntawm tes no na. Ces tus nws txuas qhov ntawd rau tawm nws twb pom ib plhaw tau dej ntawm qhov rooj ces muab kiag txoj nrhoob kiag nws txhais ko taw tawm plaws mus nws muab kiag ib tog khi kiag tus ncej mus kaum, muab kiag ib tog khi kiag saum tub nqaj mus kaum, muab kiag ib tog khi kiag plhaw tau dej, rho los rab riam laum kiag plhaw tau dej ces niag plhaw tau dej pheej nrog no npluj nplim npluj nplim npluj nplim no ces ib nyuag ntxhais no tias, Tsuag tsuag los mas, ces koj tso zis ntev luaj li, koj tsis los kuv tuaj lawm los tsis teb. Nrov npluj nplim npluj nplim hais los tsis teb, hais los tsis teb. Ces ntshe muaj ib xuab moos ob xuab moos, lub plhaw tau dej yav laus tau mas nqa dej mas nqa nyuag plhaw tau dej os, tus ko nkaus nkaus li lub plhaw taub no cov hluas ua dab roog, lub plhaw taub loj loj tsis muaj kab nqa dej, xuas raj thiab xuas plhaw taub dej xwb. Ces ntshe plhaw taub ntshe ntim li ntawm kaum li kaum tawm li dej na. Ces ntshe li ntawm ib xuab moos, ib xuab moos tawm cov dej thiaj nrog tas. Thaum nrog tas ces nws rub tawv tawv rub tawv tawv, ces lawv mam xoo xais tias tsam khiav lauj no ces tus hluas nkauj mam tawm tuaj mus xauj ces muab khi niag ncej thiab daim plhaw taub xwb, ces hluas nraug twb khiav lauj. Ces nws mam nqa nws txoj nrhoob daws txoj nrhoob tsuag tsuag los khi kiag nws tus nees, ces tus nees xyoob thaum muaj dab ces tus nees txawj khiav, nws zaum pw caij tus nees, tus nees khiav los qab lauj. Ces xub thawj ces tus hluas nraug no thaum mas tsis muaj teeb ces maub khiav taug kev xwb ces khiav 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 ib nyuag ces hnov qw ze zus ze zus thaum xub thawj txog peb roob peb hav ib chim, tus hluas nkauj txog ib roob ib hav ces ze zus ze zus lawm lauj. Dhia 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 ces pob zeb pob cas ncaws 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 ko taw to tas thaum los tsis muaj khau zoo rau thiab, rau tej niag khau rau hmab dawb dig xwb ces ua ko taw to tas ces tus hluas nkauj caum tau tiag tiag lauj. Ces los mus txog rau ib lub yim nyuag nplog, muaj ib nyuag zos pub thawj nyob rau ntawm kev coob tsis heev muaj txog li rau xya nyuag yim. Nws mam li los mus qaib qua zom zaws yuav kaj ntug tiag tiag thiab nws dhia mus saum nplog lub lawj ces mam los tsa nplog ces nplog tias cas koj ua cas me tub koj yuav ntshai ua luaj li muaj dab tsi tsam koj los txog. Niam thiab txiv lauj, kuv mus tham hluas nkauj dab tsi tus hluas nkauj tuag kuv ntshai kuv khiav los caum kuv tiag dag. Tiag tiag nej tsis ntseeg nej noog. twb tuaj yuav txog, caum twb yuav laib kuv. Qhib kiag qhov rooj ces tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nraug tub ntawd nkag kiag nplog txaj ces, ub, ces tom ntsuag nrooj tus hluas nkauj ntawd ces caij nws khiav ncig nplog lub zos ces pij pij pauj pauj xwb lauj. Ces thaum ces nplog ces leeg rab paum tob ces nyob rawv ntawm taw ntaiv tsis pub nce los saud li lauj. Ces ua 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 ces aub ces tom ntsoog nrooj caum ncig zos ces yuav kaj ntug tiag tiag pom kev twb yuav tseeb ces mam khiav rov qab lawm lauj. Ces tus tub ntshai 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 ces mam kom ob nyuag pom kev huv noj tshais tas, mam kom ob nyuag tub hluas xa nyuag tub los tsev ces ua cas los txog tshuav tus txiv nyob, me tub, yog txhia niaj txhia zaus koj mus tham hluas nkauj koj mus tsheej ob peb hnub koj mam los sav, yog zaum no ntuj deb kev ncua ntev mus no koj mus tib nyuag hmo kaj ntug koj twb los txog. Ob txiv, kuv maj maj nrog neb ua liaj ua teb, kuv mus txog ces kuv tus hluas nkauj twb tuag lawm. Ces kuv khiav los na nws ua dab caum kuv ces kuv ntshai dhau, kuv khiav txog pem xeej Nplog pem ces kuv los nkaum pem ces xeej Nplog pem nws yuav nce saum cov xeej Nplog lub tsev, cov xeej tsis pub los, tuav rawv pum tob ntawm tus taw ntaiv. Thaum mas cov Nplog no mas nws ua lawj tab sis nws pua xyoob xwb ces zov rawv tsis pub los, yog ua kaj ntug nws khiav rov qab lawm ces ob tug tub thiaj xa kuv los. Puas muaj tiag mas? Tiag tiag lauj, tsis ntseeg noog ob tug no lauj. Thiaj noog ob tug tub na, muaj tiag tiag lauj txiv lauj. No ces yog li ces ntshai dhau ces tub ces tsa suab hlob quaj xwb lauj. Yog ua cas ntshai dhau ces ua li no ob tug me tub, neb twb xa txog thiab txhob rawm maj. Kuv mus hais kwv tij sawv daws tso es neb los tsam neb maj ces mam li muab ib tug me tsiaj thiab khub qaib hu tus me tub neb sawv daws plig. No ces mam li leej txiv mus ntes tau ob tug, ib khub qaib thiab ib tug yog ntsuag twm dawb, coj los hu tus me tub ntawd plig ces mam li caw kwv tij sawv daws tuaj khi ib leeg ib txoj hlua rau tua pov hwm rau ces zaj dab neeg ces hais tas los mus li no, yog puag thaum cov laus ntuj tsim teb raug xyoo 60 tawm yuav los txog 70 ntawd, ces cov laus yeej hais muaj li no, es kuv hais rau nej cov kwv tij neej tsa sawv daws tau noog nawb mog.